Үтүө күнүнэн күндү мааны бар дьонум! Мин эһигини бэйэм хоһоон хонуутугар ыҥырабын. Мин Егор Михайлович Феофанов үлэ, тыыл, спорт ветерана. 1933 сыллаахха олунньу ый алта күнүгэр Амма оройуонугар Сулҕаччы нэһилиэгэр Сэргэ Бэс диэн сиргэ төрөөбүт үһүбүн. Ийэм ыарыһах буолан мин кырабар өлөн хаалбыт. Онон миигин аҕам Ийэм бииргэ төрөөбүт убайыгар Чурапчыга Хадаан нэһилиэгэр олорор Протодьяконов Николай Федоровичка Тукуйа Ньукулайга иитиэххэ таһааран биэрбит. Онтон ыла мин Бабаҕа үрэх баһыгар Көлөгөй диэн алааска күөх окко күөлэһийэн, соҕотоҕун Оҕото суох буоламмын ыт оҕотунан оонньоон, аспытын аҥаардаһан аһаан, түүнүн хоонньоһо сытан улааппытым. Мин Холкуостаах оҕото адьас кыра эрдэхпиттэн оҕус муннун соспутунан, атырдьах кыраабыл угун туппутунан барбытым. Ол курдук Кыайыы, Улуу Кыайыы күнүн бааһынаҕа оҕус сиэтэ сылдьан көрсүбүтүм. Мин билигин ол онно суруйбут хоһооммун ветераннарга анааммын ааҕабын. Кыайыыга сирдээбит Сталин кытархай чаҕылхай мэтээлин ыламмын иилинним мин бүгүн ыас хара бытыктаах мөссүөнүн. Сут-кураан уот сэрии сылыгар өстөөҕү сууһарар туһугар оонньууру билбэтэх оҕо саас ол ааспыт ыар кэмим бэлиэтин. Сааскы күн ыһыыга үлэлээн саадьаҕай оҕуһу соһорум, уһун күн утуктаан, сылайан оҕуһум анныгар охторум. Сайыҥҥы өҥүрүк куйааска, дулҕалаах төгүрүк алааска от мунньан көлөһүн алларым, аччыктаан ардыыгар ытыырым. Күһүҥҥү тымныыга өксүөҥҥэ күһэллэн үлэлии барсарым. Үтүлүк этэрбэс мөкүтэ үлүйэн өлө да сыһарым. 45 сыллаахха муҥнанан хорута сылдьарбыт суханан, эмискэ атынын ойутан кэлбитэ сэйиэппит соһутан Доҕоттоор, кыайдыбыт, кыайбылбыт, өрөйүн-чөрбөйүн үҥкүүлээн, бу дьолу-соргуну бэлиэтии тиийээрин кулуупка миитиннии. Оо, үөрүү, өрүтастаныы, куустуһуу, уруйдаан-айхаллаан ньиргитии, өр күүппүт кыайыыбыт кэлбитэ, өрөгөй күммүт дьэ үүммүтэ. Бу кыайыы дьэ миигин кынаттаан, 12 саастаахпар мин бастаан, оскуола боруогун атыллаан үөрэнэ барбытым хойутаан. Ол бэйэм сааһыран бытааран, ветеран оҕонньор аатыран, үлэбин дойдум дьэ билиннэ, билигин эрэйим тилиннэ. Чэ эрэ ветеран доҕоттор, оонньотун, мэтээлгит суһумун, кыайыыны уһаммыт эрэттэр турунун, сэриини утарын баһыыбаларын. Дьэ, ити кэнниттэн улаатан, үлэһит буолан буолан Дириҥ орто оскуолатыгар физкультура учууталынан саҥардыы үлэлээн эрдэхпинэ, миигин Чурапчытааҕы комсомол райкомугар иккис секретарынан ойутан киллэрбиттэрэ. Онно киирэн мин комсомолга түөрт сыл үлэлээбитим уонна оройуон кыыһын көрсөн мин ону ойох ылан ыал буолбутум. Кэргэммэр Матуранаҕа Кыра, хара, сонос соҕус эдэр кыыһы эрийбитим, уһаппакка, кэҥэппэккэ ойох ыла охсубутум. Онтон ыла оҕо сааһым ойор күннүү устан ааста, уоллаах кыыһы оҕолооммун оҕонньорго уларыйдым. Мотуруона, Мотуруона, мотоһуйар Мотуруона. Бииргэ сылдьар биэбэлчээммин биллэрбэккэ бэйэм туойдум, хоойго сытар холоонноохпун, хоһуйаммын хоһоон гынным, Мотуруонам, Мотуруонам, мотоһуйар Мотуруонам. Дьэ итигинниттэн биһиги сүрдээх үчүгэйдик ыал буолан олорон, Мотуруона 60 сааһын сүрдээх киэҥник аймах-билэ дьоннорун, атастарын, доҕотторун, бииргэ үөрэннээх дьүөгэлэрин уонна ыкса ыалларбытын ыҥыраммыт кини юбилейын бэрт киэҥник тэрээһиннээхтик бэлиэтээбиппит. Онно мин толкуйданан бараммын бэйэ эрэ эмээхиммэр анааммын анал хоһоон суруйан көрбөккөбүн диэн бараммын биһиги ийэбит диэн хоһоон суруйаммын ол ыалдьыттарбар ааҕан сэҥээриини ылан турабын. Биһиги ийэбит бэртээхэй идэлээх, сороххо эбэбит солотуу тарбахтаах, асчытын ырааһын ама ким сириэҕэй, иистэнэр идэтин иннигэр түүйэҕэй. Биһиги ийэбит Мырыла төрүттээх, аатырар айгыстар Амма диэн өрүстээх, бу Тэйэр хайата, букатын хайата, ыттыбыт хайата, оонньообут очуоһа. Арыылаах алааһар аҕата өтөхтөөх, Болтоҥо сиригэр буор өлүү күрүөлээх. Бу мурун тыымпыйа букатын дойдута, оонньообут тумула, олорбут томторо. Муоча кыыс улаатар, борбуйун көтөҕөр, оройуон киинигэр онуһу бүтэрэр. Дьокуускай куоракка дьол-соргу көрдөһөр, сэбиэскэй былааска сибээскэ үөрэнэр. Ийэтэ ыарытар, эмискэ сытынар. Аҕатын эрэйдиир, үлэтин мэһэйдиир. Хайаан да хайыаҕай, хам бааччы сылдьыаҕай, үөрэҕин быраҕар, үлэлии аттанар. Маҥнайгы үлэтэ балыыһа эмчитэ, сиэстэрэ аатырар, син бэркэ быһаарсар. Үлэһит кыысчааны дьон-сэргэ сөбүлүүр, детсады салайар, дьэ манна хайҕанар. Ол кэмҥэ Уорхаттан уол оҕо кэлбитэ, тэйиччи дириҥтэн киин сиргэ киирбитэ. Куудара баттаҕын өрүтэ анньынан, өтөҕөр түөстэрин мөтөччү көтөҕөн, ол да ол молодой, эдэр уол холостой, таҥаһа борустуой, тулаайах туох буолуой. Хомсомуол мунньаҕа күннэтэ буолааччы, ыччакка биэчэрэ ый аайы барааччы. Дьэ, манна көрбүтэ уол оҕо Дьөгүөссэ мыс курдук кыысчааны Чыычырап Муочаны. Уп-уһун суһуоҕа уолбутун соһутта, тумсаҕай быһыыта дууһатын долгутта. Эр хаанын ылынан, эрийсэр санаанан үтүөтүк тутунна, үҥкүүгэ ыҥырда. Синньигэс биириттэн сэрэнэн тайанан, томтоҕор түөһүттэн чугуччу туттунан, Дьөгүөр уол үҥкүүлүүр, дьүөгэтин көрбөхтүүр, өрүтэ тыыммахтыыр, өйүөнү аахпахтыыр. Кыбыстар, тиритэр, кыыһыттан чаҕыйар, сытыыкан атаһым сынтайбыт адьаһын. Кэпсэтэн-ипсэтэн кэпсээнэ аһыллар, өйдөһөн-өйөһөн үҥкүүтэ табыллар. Биэчэрбит кэнниттэн бэгэччик ылсыһан оргууй дугусталлар, уһуннук хаамсаллар. Бу мурун тыымпыйа букатын чугаһыан, төттөрү төннөллөр, түүннэри сылдьаллар. Сарсыарда буолуута, саһарҕа тахсыыта нэһиилэ арахсан утуйа бараллар. Хомсомуол күнүгэр ыччаттар мусталлар, Муочабыт дьиэтигэр бюролар мусталлар. Дьэ манна кэпсэтии, барыны быһаарсыы, итиитик сэлэһии, истинник кэпсэтии. Кыһыммыт ааһыыта, дьыбарбыт тахсыыта, Муочабыт дьиэтигэр уол сүктэн кэлбитэ. Сыа-арыы сырылыыр, сыбаайба бырылыыр, оруйуон уруйдуур, хомсомуол айхаллыыр. Гаанньалаах Тамара тэҥҥэ ыал буолтара, хомсомуолскай сыбаайба холбоһон барбыта. Ол кыыспыт күн бүгүн оҕо курдук мичиҥниир, атас-доҕор ортотугар 60-ун бэлиэтиир. Уруйдуоҕун бука бары 60-наах били кыыһы, айхаллыаҕын бука бары мааны кыыһы, чэйин тэҥҥэ туруохайын, лыҥкыната тыаһатыаҕын, Мотуруона аатыгар бука бары иһиэхэйин. 1980 сыллар бүтүүлэригэр 90 сыллар саҕаланыыларыгар дойдуга сут-кураан сүрдээх ыарахан сыллар кэлбиттэрэ. От бурдук кыайан үүммэтэҕэ, онуоха эбии аһыҥка кыыл туран алаастар кубарыччы хаппыттара, күөллэр уулара уолан бадарынан көрбүттэрэ. Ол кэмҥэ биһиги эмээхиминээн сүбэлэһэн бараммыт, урут эдэр эрдэхпитинэ үлэлээбит сирбитигэр Хамаҕаттаҕа, Нам улууһугар тиийэн олоруохха, үчүгэй уулаах-хаардаах, оттоох-мастаах, куораттан чугас суоллаах-иистээх дойдуга олорорбут ордук буолуо диэн. Инньэ диэн бараммыт уоллаах кыыспытын кыбынан, биир бортобуой массыынанан Намҥа көһөн кэлбиппит. Ол кэлэн Хамаҕаттаҕа олохсуйбуппут. Хамаҕатта салалтата биһигини наһаа үчүгэйдик көрсүһэн, уһаай олорорго уһаайба сирэ биэрэн, ходуһа, оттуу ходуһа сирэ анаан уонна сүөһү ас буларбытыгар көмөлөһөннөр биһигини наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Онно оттуу сылдьаммын арай мин отуу тутуннум диэн биир этии өйбөр көтөн түстэ. Ыллым даҕаны суруйан киирэн бардым. Арай киирэн истэ, киирэн истэ илиим кыай өйдүүрбүн илиим кыайан сиппэт гына түргэнник киирдэ. Ол хоһооммун бэйэм кинигэбэр тугу даҕаны уларыппакка эрэ туох баарынан киллэрбитим. Мин бүгүн эрдэлээн турдум, оттуу-мастыы бараары, ходуһабар киирээри. Олуһун диэн өрүкүйдүм, от сытынан тыынаары, күөх сайыны көрсөөрү. Кииммэр диэри ууну кэстим, уҥуор арыыга тахсаары, оттуур сирбэр туораары, онтон өссө дуоһуйдум, буһа-хата үөрэнээри, чэгиэн, чэбдик буолаары. Сирбэр тиийэн отуу тутуннум, өҥүрүк куйаастан саһаары, ардахтан, самыыртан куотаары. Ол кэннэ уоппун отуннум, аал уоппун аһатаары, алгыс тылбын этээри. Аал уотум иччитэ, бырдьабытык кыырык төбө, күөнэ көҕөччө раан уххан тойон эһэм хатан тэбиэриэ, Күөххүттэн көҥөнүмэ, баайгыттан матарыма, хороҕор муостаахпын хонноххор хорҕот, сыспай сиэллээхпин быттыккар саһыар, эмис эттэ, үллүбүт үүттэ, төрөлкөй төрүөхтэ, аал уотум аһаа, аһаа, асхарый, үөр-көт мичилий. Мин бүгүн дуоһуйа от оҕустум, сылгы ынах ииттээри, дьон таҥынан олороору. Хамаҕаттаҕа кэлэн олохсуйдум, дьонун кытта дьонноһоору, оҕолорун иитиһээри. Хомойуох иһин, орто дойдуга букатын кэлбит олох суох, ыйаах оҥоһуум ыгыаҕа, ытык уҥуохпун ылыаҕа. Оскуолалар орооһоорун, уҥуохпун тутуһаарын, дьаһалгытын кытаатаарын, дьабарааскыга сиэтимээрин. Эһиги бары үчүгэйдик өйдүүгүт. 90 сыллаахха Сэбиэскэй Союз ыһыллыбыта, үрэллибитэ. Сопхуостар, холкуостар ыһылланнар бары бааһынайдыы уонна чааһынайга барбыттара. Онно ол кэмҥэ миэхэ уон араас санаалар киирбиттэрэ. Уонна бу бэйэм таһааттарбыт кинигэбин уон араас санаалар диэн бу хоһоонум аатынан киллэрбитим. Уон араас санаалар утуппакка муҥнууллар, сыта эрэ түстэрбин сыылан киирэ тураллар. Уларыта тутуубут умулунна уурайда, урууканнаах былааммыт олохторго киирбэтэ. Сири-уоту үллэстэн сиэрдийэнэн саптылар, паайга баайы түҥэттэн бары көҥүл бардылар. Армаат киинэ тэриллэн, атыы-эргиэн арааһа, саха дьоно эриллэн, сатыыр буолла арааһа. Арыгынан эргинэр абыралын биллилэр, табаардары эргитэр табыгаһын буллулар. Комиссаннар күннүүллэр, хармааннара хаҥыыллар, маапыйалар элбииллэр, барыбытын халыыллар. Күнүстэри күүлэйдиир күлүгээттэр үгүстэр, түүнүн киирэн түүрэйдиир түөкүттэр да элбэхтэр. Ырыабыт да алдьархай, ыһыы-хаһыы, ый да хай, охтохторулууллар, сыта-сыта сарылыыллар. 30 саастаах уолаттар ойох булан ылбаттар, эҥин кэрэ кыргыттар эргэ тахсан испэттэр, хаһыатынан хайҕаһан ханыылаһа сатыыллар, дуруусканан булсуһан доҕордоһор буоллулар. Уота-күөһэ көстүбэт олохторго кэллибит, уола-кыыһа биллибэт оҕолорго тиийдибит. Уһун баттах буоллаҕына уолбут иһэр дэһэллэр, кылгас баттах буоллаҕына кыыспыт кэллэ дэһэллэр. Тутум эрэ дьууппалаах дьоролдьуһа үктүүллэр, харыс эрэ хаххалаах ханалдьыһа хаамсаллар. Ырбаахыбыт быһаҕас, иннэ-кэннэ тыраҕас, сиэкистэһэр сирдэрэ сиидэ курдук аһаҕас. Видеофильм тэрийэн биһирииллэр, көрөллөр, сиэкистэһэ дэһэллэр, сэҥээрэллэр, үөрэллэр, эротика дии-дииллэр, имнэниһэн ылаллар, ужас дэһэ-дэһэллэр, утуйары умналлар. Түүнү күнүс оҥорон түбүгүрэн тахсаллар, күнү быһа утуйан көппөх курдук сыталлар. Таһы быһа умнубут таҥарабыт тилиннэ, адьас даҕаны ахтыбат абааһыбыт аатырда. Ойуун удаҕан барахсаттар улуу дьоннор үһүлэр, ичээннэри итэҕэйин, ииккитинэн эмтэнин. Билигин кэлэн дьаайдаан, мөккөөр бөҕө буоллулаан. Адьас сыыһа олорбуппут, атын олоҕу туппуппут. Ыстаалыны ылсаннар ыатараллар, ыыстыыллар, Хрущеву буланнар куһаҕанын хостууллар, Брежневи билэннэр бэрдэ суоҕун этэллэр, Горбачеву хотоллор, куолуһутун сөҕөллөр. Ельциҥҥэ да элиэтээннэр иннин-кэннин эстилэр, Путины да буланнар муҥур суолга тиэртилэр. Пионердар мэлийдилэр, хомсомуоллар куоттулар, хомуньуустар хорҕойдулар, бассабыыктар бараннылар. Сталинизм ыраастанна, социализм симэлийдэ, марксизм малыйда, ленинизм эһиннэ. Хайдах-хайдах буолабыт, ханна-ханна барабыт? Хайа диэки тиийэммит, хантан тугу булабыт? Үчүгэйдик үлэлиир, үтүөлээҕин көрбөппүн, аатын эрэ сүөдэнниир, атыннааҕын билбэппин. Былаан наада диэтэххэ, былыргылыы дэһэллэр, куоталаһыы диэтэххэ, хомуньуустуу аатырар. Ол да буоллар сотору олох оннун булуоҕа. Быстах ханнаах кыһалҕа былыт буолан устуоҕа, сыана сыыйа түһүөҕэ, сылдьар ыырбыт кэҥиэҕэ, баҕа санаа туолуоҕа, байылыат олох кэлиэҕэ. Мин эттим, эһиги иһиттигит. Бары буоларын. Ырыынак ыар тыына. Ырыынакпыт ыар тыына ыарыһаҕы ыксатта, эппит-аспыт сыаната инбэлиити иэдэттэ. Сири-уоту үллэстэн сиэрдийэнэн саптылар, паайга баайы түҥэттэн бары көҥүл бардылар. Арбаат киинэ тэриллэн, атыы-эргиэн арааһа, саха дьоно эриллэн, сатыыр буолла арааһа. Хааһынаттан харамнаһан хаһан аһаан эрэллэр, уопсай муспут баайдарбытын уоран хоро таһаллар. Ыскылааттар барахсаттар ыраастанан бүттүлэр, таҥастарын, табаардарын талбытынан тастылар. Сайылыктар барахсаттар сайыланан бүттүлэр, сарайдарын, титииктэрин садаҥалаан эстилэр. Оҕолорбут лааҕырдара онно эрэ оҥойдо, оттуу сирин баазалара остуолбата хоройдо. Сылын аайы сыһыылартан сылгыларбыт сүтэллэр, уулуу киирбит сүөһүлэртэн уоран илдьэ бараллар. Киһи аймах сатарыйда, кэрээниттэн таҕыста, байар баҕа баһылаата, майгы суобас малыйда. Чэйин дьоннор өйдөһүөҕүн, киһи сиэрин кэһимиэҕин, үлэлиэҕин, үөрэниэҕин, үчүгэйгэ тардыһа, олохпутун оҥостуоҕун, уйгу-быйан айсыһа. Дьэ, ити курдук мин Намҥа Хамаҕаттаҕа кэлэммин үйэ чиэппэрэ олорон олорбутум. Хамаҕатта мин ыалларым диэн кинилэргэ анааммын биир хоһоонноохпун. Ха букваттан саҕаланар, ха букваттан бүтэр тыллары саҕалааммын хоһоон суруйа сатаабытым. Хамаҕатта ыаллар диэн. Хамаҕатта ыаллара хара эриэн ынахтаах, халыҥ хаһалаах сылгылаах, хаппыысталаах оҕурсулаах, хааска киирбит дьиэлэрдээх. Хамаҕатта киһитэ хара бараан дьүһүннээх, хаарыс солко хаалтыстаах, харытыгар чаһыылаах, хармааныгар харчылаах. Хамаҕатта оҕонньоро хаадьы оонньуу тыллардаах, хаһаайыстыба дьарыктаах, хамсатыгар табаахтаах, хас да сылга хаһаастаах. Хамаҕатта эмээхсинэ халадаай ырбаахылаах, хаһыаччыктаах, харсыаттаах, хаарыс солко былааттаах. Хамаҕатта кыысчаана хатыҥыр көнө бэйэлээх, хамсыыр хара хаастардаах, хаймыылардаах харахтаах, харыс курдук хаххалаах. Хамаҕатта уолчаана Халыҥ лобуой бачыыҥкалаах, хараҥардар ачыкылаах, хатааһылыыр көлөлөөх, хара түүҥҥү харахтаах. Хамаҕатта учуутала хаһыанайдыыр дьиэлэрдээх, хамыһаардыыр таҥастаах, халыҥ суумка тутуурдаах, хара баһаам хамнастаах. Хамаҕатта кулууба хаарбах соҕус көрүҥнээх, хараабатах хансыардаах, хайҕабыллаах үлэлээх Харытыанаба хаһаайкалаах. Хамаҕатта хонтуората хампаһыытар тойонноох, Хаача кыыс суруксуттаах, Ханаева суотчуттаах, хаччы ааҕар хассыырдаах. Кэрэ дьиксиирбит кэпсээтим, дьоһун дьоммун хоһуйдум, Хамаҕатта мин дьонум, Хамаҕатта иккис дойдум. Дьэ ити мааҕын этэн аһарбытым курдук Хамаҕаттаҕа кэлэммит дьиэ-уот туттан, сүөһү-ас ииттэн, дьон таҥынан үйэ чиэппэрэ олорбуппут. Мин дьиэ кыылларын куосканы, ыты наһаа сөбүлээн сылын аайы көрөөччүбүн, тутааччыбын. Онтон бэйэм ньирэйдэрбин, борооскуларбын, ынахтарбын кытта күннэтэ киһилии кэпсэтэр үгэстээхпин. Таптыыр ынаҕым наскылааҕым. Наскылаах, наскылаах, кэллин дуу эрдэлээн, үүтүн аһын элбээн, Кэбис, доҕоор, маҕараама, олус наһаа ыксатыма, бастаан халааппын булуум, онтон солуурбун ылыам, ол кэнтэн эйиэхэ тиийиэм. Иһэбин, иһэбин, бардым, бардым, чугаһаатым, чугаһаатым, дьэ бу кэллим. Чэ, Дьэ хотоҥҥор киир сылаас сиргэр оннугар оҕом кырдьык ыанньыйбыт, кэһии боотун аҥалбыт, ол иһин маҕараабыт ыата охсоору ыксаабыт. Аадьыгыдьык, ыыдьыгыдьык, наскылааҕым, наскылааҕым, чэ ыллый, сыллаһыах, киһи суоҕар таптаһыах. Пахайбын даа, пахайбын, муннун тугун тымныытай, сирэйин тугун түүтэй, аата пахаппын даа, пахаппын. Бастаан синньибитин сотуох, сылаас уунан сууйуох, онтон үүккүн ыахпыт, сарсын бары аһыахпыт. Оо, оҕом кырдьыгыанньыйбыт, кэһии бөҕөтүн аҕалбыт, бэртээхэй аһы биэрдэ, биэдэрэтин толордо. Дьаһалый бүттүбүт, сыта сынньана бардыбыт. Хааман ис, тахсан ис, тахсан ис, баран ис. Оо, сүрүн доҕоор, ааданнаан, аатын эрэ алтахтаан, наскылааҕым, наскылааҕым, Наһаа таптыыр ынаҕым. Дьэ, ити мин эрэ буолуо да дьон-сэргэ барыта бэйэлэрин туппут да дьиэ кыылларын киһилии кэпсэтэ наһаа таптыыр үгэстээхтэр. Чэ, аны билигин олох быһыытынан биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт нууччалыы-сахалыы булкуйан саҥарар үгэстэннилэр. Бэйэлэрин культураларын, төрөөбүт тылларын умнуох курдук буолан эрэллэр. Ыччат өйдөн. Бу тугуй? Саха ыччата туох буолла? Саныыр санаата уларыйда, сахатын тылын умунна, культуратын тумунна. Суох, барыта бэйэбититтэн, билиибит кэрэгэйиттэн, аанньа ахтыбат буолууттан, атын омукка охтууттан. Тоҕо саха буолартан кыбыстан сахабыт тылын умуннубут, Эллэй сахаттан этиллибит эһиэхэйин тумуннубут. Тоҕо Былатыан эппит тылларын быылга буолга тэбистибит, уус-уран тылларын умнууга хааллардыбыт. Ыччат өйдөн, саха буоларгын умнума, сахан тылын тууйума, сахаҕынан киэн тутун, сайдар суолга турун. Оччоҕо эрэ үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ, үрдүөҕэ диэн Былатыан этиитэ туолуоҕа, сахабыт норуота сайдыаҕа. Буларын. Чэ, билигин үйэҕэ сир-дойду халлаан үөрэхтээхтэрэ киһи хайа ыйга төрөөбүтүнэн күнүнэн дьылынан көрөннөр киһи майгытын, сигилитин, олорор илгэтин быһаарар үгэстээхтэр. Ону гороскоп эбэтэр зодиага дииллэр. Водолейдарга аныыбын. Олунньуга төрөөбүттэр ордук уйаҕас дууһалаахтар. Олунньулар бука бары уус-уран тыллаахтар. Бэйэлэрин иннилэрин биирдэ эмит көрүнэллэр, атас-доҕор туһугар атах тосторун кэрэйбэттэр. Сатуурун сулус дьайдаҕына сүрэҕэлдьэс кэмнээхтэр, урааннара киирдэҕинэ ураты диэн үлэһиттэр. Өлөр-хаалар күнүгэр таҥарата өрөһүйэр, быстар-ойдор күнүгэр айылҕата көмүскүүр. Оннук сулус анныгар төрөөбүппүт олус бэрт, олох сайдыы үөһүгэр оҥочоҕун күүскэ эрт. Водолей буолан тураммын водолейдарга этэбин, моһолу этэҥҥэ туоруоххут, олоҕу толору моҥуоххут. Зодиак этиитэ итинник, санаан кэбис, эн чигдик, сатаан табан олорон, саҥа олоҕу тутуһун. Биһиги биһиги интернаттар дьиэлэригэр уон араас сиртэн мустаммыт арааһынай кырдьаҕастар, инбэлииттэр биир кэргэн буолан олоробут. Сылын аайы бу хапсык ыарыы ыла илиндигинэ интернаттар фестиваль ыытар үгэстээх этибит. Ол онно биһиги куруутун инники күөҥҥэ сылдьааччыбыт. Кыһыннарбыт ааһыыта, кырыа хаарбыт түһүүтэ, кырдьар сааһы баттаһа кырдьаҕастар ыллыыбыт. Бэрдьигэстээх ыалыгар бэркэ сылдьан кэллибит, фестивалга кыттыһан бириис бэрдин ыллыбыт. Атас дьону көрсөммүт, аралдьыйан кэпсэтэн, атахтарбыт ыарыыта ааһан хаалбыт курдуктар. Доҕор дьону буламмыт, дуоһуйаммыт кэпсэтэн, тобуктарбыт ыарыыта тохтоон туран хааллылар. Табаарыһы буламмыт, табылламмыт кэпсэтэн, давление дьайыыта тарҕаан хаалбыт курдуктар. Иллээх дьону кытары илэ билэ кэпсэтэн, истибэтэх кулгаахтар истибит курдук буоллулар. Көссө көнө дьоннор көрсөммүт, көрбөт буолбут харахтар көрөн тиийэн кэллилэр. Эдэр сааһы эргитэн эһиэхэйдээн эттибит, оҕо сааһы сынаһан оһуохайдаан оонньуубут, сыппыт дьоннор турдубут, турбут дьоннор хаамтыбыт, хаампыт дьоннор үөрдүбүт, үөрбүт дьоннор күллүбүт. Биһиги Намҥа олорор интернат дьиэбит наһаа үчүгэй, саамай оройуон биир бастыҥ миэстэтигэр олорор. Саха өһүн хоһооно баар. Хас биирдии чөкчөҥө бэйэтин бадараанын хайгыыр диэн. Син ол кэриэтэ мин бэйэм олорор сирбин-уоппун бадарааммын олус сөбүлүүбүн, олус таптыыбын. Эҥсиэли хочотун үрдүгэр, арҕааҥы быраанын анныгар дьон-сэргэ сөбүлээн олорор Нам киинэ тэнийэ тарҕанар. Бу манна культура пааркатын тыатыгар, кырдьаҕас балыыһа таһыгар, айылҕа анаабыт муннугар кырдьаҕастар дьиэлэрэ кирийэр. Бу манна араас сиртэн мунньустан, аймах курдук санаһан, кырдьаҕастар олоробут, инбэлииттэр сытабыт. Бу манна көтөр арааһы үөрдүһэр, чыычаах талбыта мунньустар, кэҕэ кыыл сөбүлээн дьиэтийэр, түннүкпүт анныгар чоргуйар. Бу манна мутукча эрдэлээн көҕөрөр ньургуһун эгэлгэтэ чэлгийэр, дьэдьэн от муннугар дыргыйар, тиэргэҥҥин сытынан тунуйар. Бу кэмҥэ Ньургуһун үгэннээн тыллыыта, Ньукуолун таҥара кэлиитэ, сахабыт норуотун үөрүүтэ, саргылаах сайыммыт дьэ кэлэр. Чэйин, кырдьаҕастар, олоруман, сайыны уруйдуу көрсүөҕүн, чэйин, инбэлииттэр сытыман, күөх сайыҥҥа күүлэйдии тахсыаҕын. Сааһырдыбыт дии санаабакка, саҥа олоҕу айсыаҕын, Амуосап Махсыым удьуордара олоххо эрдээхтик хаамсыаҕын, сайын кэллэ, сайын кэллэ, сайын кэллэ, саргы буолла. Сааһыран баран санаатахха, 10 саастан 100 сааска дылы кэрдиис кэм. Сааһыран баран санаатахха, оһуор үктүү оонньообут, ойуу-бичик түһэрбит, ойор күннээх орой мэник уончалаах саастарбыт оҕуруолуу тиһиллэн ойон көтөн хаалбыттар. Сааһыран баран санаатахха, оҕо дьонтон оптоҥурбут, оҕоломмут, урууламмыт, олоххо олук охсуммут омуннаах 30-таах саастарбыт омнуолуохпут быатыгар омоон суоллара хаалбыттар. Сааһыран баран санаатахха, түс-бас буолбут түспэтийбит, төлкө түөрэх түһэрсибит, 40 нуора саастарбыт төннүбэккэ кэлбитэ түргэнигин эбитин. Бэскигэ уурунан мээрэйдэммит, биһирэммит, бэлиэтэммит, билсиилэммит, бириэмийэлэммит, 50 нуора саастарбыт биэтэктэрин кэлбитин. билбэккэ да хаалбыппыт. Аҕаа, ийээ дэттэрэр, эһээ, эбээ аатырар, аргыый алтахтаан хаамар 60 саастарбыт ааннарын атынлаан да турдарбыт, аан антах түспэппит, аймаммаппыт, айгыстыбаппыт. Сэрэнэн, сэрэхэдийэн сылдьар 70 саастарбыт сиэттиспитинэн да кэллэр, сиэннэрбитин биэбэйдээн, сибэкибит иккистээн тиллэн, отуубут уота умайыа, олохпут суола салҕаныа. 80 сааһы билбэппин, анаан тугу да эппэппин. Атаһын доҕорун аҕайыа, анараа дойдуга аттаныа, алааскын, ыалларгын ахтыаҕын, ардыгар айманан ылыаҕын. Айылҕан биэрбитин толор, алгыс курдук олор. 90 сааска туох диэмий, тугу булан этиэмий? Олус уһуннук утуйума, орон бөҕө буолума. Ону-маны лэбэйдээмэ, оҕолоргун эрэйдээмэ. Турар кэмҥэр тураар, туохта эмит туһалаар. 100 саас, сүдү саас, үтүө саас, үйэ саас. Орто дойдуга хомойуох, букатын кэлбит олох суох, ыйаах оҥоһун ыгыаҕа, ытык уҥуоххун ылыаҕа. 100 сааскын эн туолаар, 100 тыһыынчата ылаар, үйэ үйэ килбиэн бэлиэтин эн тутаар. Хомойор, хоргутар буолумаар, олохтоох дойдугар айаннаар. Баһыыбалар, махтал баһыыба.